Ó, yiántu añárar refugee camp or mazé Rohingya koumor mustakbalolla, Rohingya koumor kamiyabilla, Rohingya koumor cántilla, Rohingya koumor zobinolla fañssúa murubbi tuillé. E fañssúa murubbi iínor kúcxobori, iínor hamor nozori ókkol koume saibólla bóliyoré acá tamanna gorér. Itará gorédde ki, goríbo de ki, endilla kessú alamot ókkol koumor hañsé icára bicára hítarar mu zubani fúnibolla koume aros gorér, acá gorér. Toi héndilla koume de asé boóut tarár hañsé rikuwes ókkol goríbolla tamanna loiyoré asé. Kessú kessú báiyain de hoóahi gorédde, maa boin ókkole de asé, toskara gorédde, iíno de asé, alhamdulillah, Allah pakor beca hoibolla buli moriya Allah taalaye endilla gorí botór modé añára mainmonto, koumor izzot, koumor hémayot, tore no siní de héndilla uggúa koum boniyoré. Acanok Allah taalaye añára Rohingya koumor bútottún zasai basai goríyoré héndilla de asé, 500 manúicoré de asé, fura Rohingya koumor, 70 lak Rohingya koumor murubbi buli hoiyóre, de asé. Ehón duniyar muúntu ar ítara de asé, héndilla de asé, nozori ókkolor de asé, pec goré, goijjé, dekír. Tóile Rohingya koumottún beca beci muckilat ókkol asé, ze muckilat ókkolor zoriya házar házar maa boinor ruuna, házar házar maa boinor de asé ocánti, dukkór azabor zindigi. Iínor kessú toskara ókkol fúniyor de híinor de asé hoibolla bóliyoré mone hoór. Ek lombor modé 24 Ogostor age ba fisé Nappi háya hosara Mok Arkanor zobinor modé báci aiccé dé Mok iíne hodún foijjonto añárar koumoré gereftar gorí foóñsai raikké, hodún maijjé. Iínor de asé talika goríyoré duniyar muúntun añárar fañssúa de asé murubbi boinné dé híinottún especial báfe de asé koume yó zani fare fán, duniyaye yó zani fare fán. Din tarík loi hon, honer ekkuar hon haró fua. Yiánoré de asé ezahér gorón zoruri bóliyoré, de asé héndilla kessú báiyain de toskara gorédde dahá zar. Dui lombor modé zaiyoré bedurinna háñce duáre tóke tóke añárar koum ókkol ziyólot foóñser, héndilla de asé hoto dhoilla dukkór azabor zindigir modé guzaredde asé. Iínor babute abas tulíbolla bóliyoré de asé aros gorér, acá gorér, ummid gorér. Héndilla de asé Thailandot asé, héndilla de asé Malaysia asé, héndilla de asé Indiyat modé asé, héndilla aró oinno oinno decót asé, héndilla Saudi Arabor modé duk fadde asé, héndilla de asé dhoilla bodhoilla de asé zaga zaga de asé tokolif ókkol far. Iínor babute honó tará toskara gorénne, iínor babute honó tulí dórenné, hén hoiyóre de asé báfa sinta gorédde asé. Ei sis iínor acá gorédde asé. Alhamdulillah, onorá de asé Bangalor hukumotor bar koumor nozoriyat ók, onorá fañssúa murubbi boinno. Iíne zodi soódde óile, guzori giyói de murubbi ókkole koumoré acá di diyóre báca diyé dé, endilla honó báca nodibó falla hén hoi acá gorér. Te ei ziníssún koumottún beca beci zoruri óiye, koumor education, de asé héndilla boóut kisimor sis ókkol koumolla zoruri óiye. Ei sis iínolla bóliyoré koume tuáñrar hañsé beci acá gorér ar tamanna gorér. Te tuáñra murubbi ókkol ziín boinno, iíne de asé ki goríba de ar goródde, iín koumoré kessú kúcxobori diba bóliyoré koume aros gorér. Acá goríyum de onorá héndilla de asé thaime thaime háttar matá, macór matá ki goródde koumoré ek minat nan diba bóliyoré de asé koume onorár hañsé. Bentaha cúkuriya mor báiyaindóre, dhoilla dhoilla hóbor hóbori ókkol gorí aiyér. Allaye zozaye háir nosib gorouk. Tóile onorá sinó de báiyain tákibo. Ehón no siníba, haron aidhi lou lori giyói, lombor lori giyói hísabe. 8 bosór, 9 bosór foijjonto social mediar moiddé hotá hoóidde aidhi dhoóñr gua háraf ói giyói. Ehón areggúa nuwa lombor loiyóre aidhi goijjí. Onorár bái Abdul Hakim. Ó, yiántu ekkán hotá ki buli hoilé, yiántu ze hoggúa manúic añárar Ruáingar koumor lidar buli hoiyóre pec goijjé de 1500 manúic, e 500 manúic inor bútottu honó uggúa bái gurúfor moiddé cámil asé ki na, yián no zani hísabe Kessú hotábattir hoitó mone accíl, hoi no farir. Te ze honó uggúa báiye e fañssúa maincór bútottu honó uggúa bái gurúfor moiddé asé né nái, foóila lomboror moiddé yián ekkána gorí aró zanai diba buli aró becá becí acá gorír. Aziya sáaidar ókkol, murubbi ókkol, injiniyar ókkol, héndilla midiya ókkole hoódde fúnidde 1400 bosór, 1500 bosór foijjonto óigiyoi goi de, en uggúa Ruáingga toke toke, toke toke, okto okto, cómoye cómoye dhoilla bodhoilla lidar ókkol uiththé. Añára ek ek októr ek ek lidarottún, ek ek thaimor ek ek lidarottún añára bicí bicí cánti ókkol faiyí. Héndilla dhoilla bodhoilla cánti ókkol faiyí. Añára bicí cánti faiyí de híanolla añárar dil cántilla bóliyoré lalós bari giyói, há de íte nahái no fare hísabe uwá. Yá yó nuwa nuwa hodún zettó niki añárálla lidar hodún basíyoré fura duniyair muúntu pec goijjé. Añáráttu taráttu kessú cánti faibólla ki añárár dile nosaá né? Hás goríyoré cúdu aññí noó, aró bicí asé maa bóinain, maa hála ól, héndilla bái bondú ól, héndilla baf sasa ól, bicí asé. Okto okto lidaror moiddé dhoilla bodhoilla cánti ókkol añára faiyí. Tóile ebar notun notun lidar iínottún ekkán hondilla cánti faiyúm de, en ekkán tomonna loiyóre házir óiye diya. Súala sali goríbolla buli ar becá becí mone hoór, honó uggúa báiye zudi añár buac sinor zudi fúnodde ói tákile, biyadobi óile mazerat, fottí báindottú aññí maf sai. Kena gorí ar ungi icára diyaiba buli ar becá becí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí Bangladecór kempót tákiyoré aññí uggúa Ruáingar fua de híanolla. Aññí uggúa Ruáingar maar feçottú óiye de uggúa Ruáingar fua, uggúa Ruáingar bái buli hoóiyoré. Añárar maa hála ókkolóre rep goijjé, jenosaid goijjé, héndilla otónottú bair goijjé, iínor sombonde. Ar añárar koum fottí decór moiddé ziyóle ziyóle, ziyóle ziyóle hára zibonolla hodi boni roiyé de. Iínor fokkottún. Ar Bangladecór moiddé ar de Bormár moiddé ze hórkottin añárar Ruáingar uore solér. Iínor fokkottún aññí dui sair óranik sual goríbolla bóliyoré aññí bicí torotaza ekkán tomonna loiyóre boi táikki de uggúa hé manúic. Tóile hás goríyoré añárar fañssúa murubbi, fura Ruáingar lidar, añára fañssúa murubbittú yó zudi añára fusár gorí zudi nizor mongánoré zudi añára cántir sañte ekkán tomonna di nofaridde ói tákile, tá añára ki hái foran basaiyúm? Ki saáiyoré añárar fuain dóre cánti diyúm? Héndilla ekkán dilor moiddé guzorer.